Ya matu nna dai ni na anhte shaman madat la ai mungga gaw rai nga jang, Chyum Ga hpe 10 ahkang 10 hku kaw nna, si shalai ya na re ai. Dai hpang, Hkristu madun dan, Hkristu madun ai, Hkristu madun da ai tsawra myit kasi ngu ai ga baw hte, Reverend Damau Du kaw nna, anhte hpe hkaw tsun sakse hkam ai. Dai ni anhte madat hkam la na rai nga ai, Chyum mungga a hkum hpe shalai na nngai. Hpilipi ni kaw shagun dat ai, Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika, daw 2, daw 17. Luka a laika, daw 23, daw 34. Kasa laika daw 16, daw 25, dai sha na. Tinang dai shara, tinang dai shawng hpawng kau nna, ya a praw asak dagraw let, shinggyim masha hte mung hta tai wa sai. Rai timung, gintu hpawa e Pawlu yan Sila gaw akyu hpyi ai hte Karai Kasang hpe mahkawn mangwi nga ma ai rai nna, bawng bung ai ni shan a ga madat nga ma ai. Dai majaw, Pilat gaw shanhte hpyi ai hte maren rai u ga, nga nna, bawng, nga nna, dawdan ya mu ai. Dai Chyum ga hpe myit mada ai sha, Sai mungdan ngu ai hte, sa lu na hkawhkam, Karai Kasang tsaw dang jahtum ai hku re, WCC ngu ai hte, lai wa sai hkying dan n nga na re, rai timung Karai Kasang a chyeju marang e mung, numsha ni ndai kaw sa du nna, WCC nawku hpung ngu ai hte, hpaw dum hkam la ai mung, Karai Kasang jaw ya ai chyeju marang e byin dai rai sai. Anhte ndai nawku hpung kaw da majaw, Myen mungdan de nang ai, grau na anhte Hpung mungdan de nang ai, magam gun ni hte, maigan de sa lu na matu, machye machyang sat la lu na matu, chyinghka hpaw ya lu ai mung, Karai Kasang jaw ya chyeju marang e, nu wa ni hku na ai lam hta e, anhte shang lawm lu na matu dai majaw, Karai kabu shadu ai lam tsun yu ai hku re, Karai Kasang lam madun ai yang, wunpawng sha ni hkrit hkrit n chye na n hkap la ai yang, ndai lamang ni gaw byin lu na n re ngu hpe myit yu ai. Dai majaw, ning rai nna, hkrung sharawng wa ni shakut da sai hpang de, hkum masai yu lawk ai sa wa nna, WCC ngu ai e, shaloi shaning ga ga gaw kaja ai hpe, yawng hkra mai hkawm ai ga gaw hpe, hpaw la nna, jawm bawng de lu ai gaw, Karai Kasang jaw ya chyeju san san re, ngu hpe shawng nnan tsun yu ai re. Dai hta n-ga nna, ndai hpe hpaw hkrang wa hta e, ya matut nna, Spain bai shalat na matu hte, shalat na sai magam gun ni hpe mung, bai hkum jat la lu na matu, ahkang jaw ya wa ni hte, woi shadu wa gaw, Karai Kasang a mauhpa chyeju re. Dai hpa woi online hku sha hte, magam gun, kanu kawa ni, hkum masha ni yawng hkra hpe mung, grai kabu shadu ai lam tsun yu ai hku re. Ya de shata mi ya wa sai i, nnan du wa yang gaw, yu ai grai mi hte na kun ngu yang, hkaya shata mi n dum shi yang hte kau na sai i, ya pati patin, gade n da yang gaw, na a zawn nna myit yawng hte n na a zawn sha, mani dai wa zawn ni n nga na, rai sai hku re, ngu nna, shara hkap jaw la ai, hkap lajang la ai, hkum sha hte magam gun ni yawng hkra hpe sumsing na Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga, nna tsun yu ai hku re. Ya lahkawng hku na gaw, shan shaga tsun yu ai hku re. Myit shaga mying gaw, Damau Du nga i, Damau nga jang gaw, chyum laika gaw kadai n nga na rai nga. Ndai gaw hkawn hkawk hta hpaw dajang hte Damau ngu lam hpe mu na re i, Manmaw ga, Dingsi kaw na Samung ga de i wa ni rai nga ai, ngu i, Hpungji ga kaw sha nga Samung ga kaw, Dingsi kaw htum gaw, i sha nga, Kahti Gari, Jinghpaw ga Kahti Gari rai na i, dam hkawm ai kaw na, ya dai dam du wa re, i, Damau Du nga ma ai, marit jahku ni re, ngu na tsun yu ai re. Masum hku na gaw, hpungji buga lam, buga lam ni shan ya mi wai, Hkai Kanwa hpungji buga na re, hpungji kat la kaw nga ai, ya hpang de du ang jang, Damau Du nga jang, mawtaw hta ni yawng chye ai, kut Hkai mare ka-ang kaw nna, nang tep ban hka, dai kaw na, kaw hkrat de garai rap yang, dai hku na lung wa jang, taw mungsi ba hkrap rai sai. Shi mungsi nga ga de nga i, lucky star nga nga, dai kaw wa jang jang, hkrap mungsi ba du ai hku re, ngu na tsun yu ai, mali hku na gaw, ya, hkungga lam ni myit tsun yang, nga ai i, 1287 ning kaw nna majan byin wa, Jinghpaw mung de byin ai, Sam Mawng Katrina hkumhkrang majaw de gaw, anhte kaba mali kaw gaw, 1271 ning, September shata 23 ya shani, dunghkawng ni hpe gap sai re. 26 ya shani kaw na gaw, anhte mungsi, kaba mali de, kaba mali de na, numsha ni, hkyen yen lu wa sai re. 28 ya shani gaw, nang lau majan mahkra hkau nga ai i, dan jaw ya, anhte mungsi hkungga kaw mung, hkyen yen ni hpe, lakawn nga ga ai, ngu na mung, tsun yu ai hku re. Kaba mali gara gaw, ram ram hkrat sai shara re, 30 kaw ndai, dai nkau kaw dinghkawk nga ai, numsha ni ram ram hpaji hta n tawn wa, asuya ni hte sa htai yang, galoi mung 10 htai jang hpe, sanit lam kaw awng sai. Rai timung ya, ndai zawn na numsha ni galu kaba wa lam hpe, n ra sharawng ai, Satan wa gaw, anhte sha ni jahten kau nna, ya bai wa yu yang gaw, rai, myit n pyaw hpa i, nawku jawng ni mahkra hkyi ya lu, kamang kaw ya sai. Hten dat na re mahkra, asuya ni jaw la kaw ya sai i, rai, myit n pyaw hpa sha, dai kaw hkra hku re, ngu rai na, dai kaw hku na hten yen ni hte, anhte mungsi hkungga hku nna, dang lu ya, hkap hkungga nga ai, ngu na mung tsun yu ai, nkau mi gaw i mai ja yang de, hkungga gun ni gaw mai ja yang hkungga mat wa, nkau mi mungbaw ga de, hkungga mat wa ai, dai hku na, kaw dang nga ai, kaw hpe, ginra lam hpe mung dai mung tsun yu ai, ya mung anhte gaw shawng lam de rai nga hku re, ya mani shawng na shiga ma jang gaw, dingda ginbang ginjaw, magam gun nga hkyen la ni yawng hta, lam na ahkau ra ai, nga shiga bai na jang, shalum gaw htet tim myit kahtet wa i? Anhte dingda ginbang ginjaw gaw, amyu gaw htum ai ginra re, dai majaw hkungga shara hpung wa ni, mai ngan ga gaw nga nna, akyu hpyi hkrum ya ni, amyu sha ni chyam jau chyam hkawm hkrum nga ga ai, ngu na mung tsun yu ai, kaning dai shara gaw, dai mai nga shara gaw, dai i, manam la ni, nanhte sha gin ai hpe a gin ga ai ngu na, a shwe bai rai nga. Dai majaw gaw, anhte gaw hkyen de hkyap hkyap rai nga, na du timung, Karai Kasang a chyeju marang e, Karai Kasang a laban la marang e, grau nna, nawku hpung ni, hkinchip wa ai, amyu masha ni, hpung garan ga ni, grau na kata lam chye na wa gaw, ndai magyin hta anhte hpe Karai Kasang mai kaja nhtai hpe jaw ya mayu nga ai, ngu hpe hkam la mu re, ngu na, ndai ram mi tsun yu mu re. Aya mungga de bai sa wa saga, ga baw hta jaw da ai, Chyum daw langai mi, daw 17 ngu kau ai, Kolose daw 4:5 re ngu tsun yu ai, daw tsun mi sai na yang myit, Hpilipi daw ba 2:15 re. Hkristu hta rawng ai myit nan, nanhte nang mung rawng nga mu ga. Kasa Pawlu tsun ai ga re, kasa Pawlu hku nna, Hpilipi hpung masha ni hpe shawng nnan shi gaw de da ai, nawku hpung ni hpe chye lu ai, Hkristu hta e nawku hpung, garai n hkum shi ai, garai n jan shi ai, garai n tsap shi ai hta, shi gaw htawng de bai rawng mat ai, atsawm hta n lu, kasi dum shi de hta e, shi mung htawng de bai rawng mat ai majaw gaw, buga hpung de hpring ma lam hte n na majaw, htawng kaw rawng nga nna, ndai laika ndai hpe, hpung masha ni yawng hkra Hkristu a mungga hkrak chye na nna i, hkrak manoi madat nna, ngang ngang, kang kang tsap nna, tsun nga na matu, ni hkrum hkrum nga na matu, jahta mungga de, chye na lu ai. Rai yang, ya ga baw hta jaw da gaw, Hkristu madun da ai, tsawra myit kasi. Dai laika langai mi hta mung chye ai, ni na, hpung langai mi gaw e, hpung wa gaw mungga hte taw nga ai da, dai tsun na hpung hte dai, Dai madat pyaw taw nga yang hte, asak hkrai nga ai, sara e sa wa ai. Shaloi gaw, Pehsing hkau hkap ai, hpungtau ni, nang e hkum sa wa, nang e hkum sa wa. Anhte hpung wa grai ja mungga tsun taw ai. Dai majaw nang, nang htum na. Hkaw wa bai mu sai gaw, dai wa bai nang shawng kaw wa shaloi mu. Nang shawng kaw, shi mung ga hkaw mi sha di na la ga. Ka hpungtau ni hte hpung wa shaloi nhtang hkrum ai. Hpung wa gaw, sa, Ya ni hpe nang sawng e shadun, hkum-tau a tsa hpe nang na na n rawt. Rai timung, hkum-wa 15 shaga majaw, dai tsa ya hpe nang shawng gaw, wa shadun dan ra. Rai na gaw, ndai gaw mungga tsun ai. Dai hkum makau let gade gaw, rawt sai gaw n chye sa. Rai timung, hpang shata mi ram nga jang, dai tsa ya wa, hpung upa kaw sa wa nna, Sara kaba e, nang hpe ngai dai chyeju dum ai ni aw, ngai tsa ya wa, Karai Kasang hpe rai hkrit ai, hkum-tau ni pyi shachyut kau ai, rai timung, hpung upa nang shaga na majaw, mungga na la na, dai ni ngai teng teng sha, tsa hpe dawn kau ya ai, chyeju kaba ai, ngu nna i, myit malai nna, sa wa ai, chyeju kaba ai re. Kalang a anhte hku timung, machyap tsawra myit chyu wa jang i, machyap tsawra myit chyu jang, ta mi a shachyut kau, seng kau mi myit lawng wa i. Rai timung, Hkristu na tsawra myit gaw dai hku n rai nga. Mahkra hpe kahkyin la nna, Karai Kasang a mungga hpe chye na tsun nna i, Hkristu a mungdan, Karai Kasang a mungdan hpe woi gaw di na, rai nga ai, ngu let du re. Ya, Hkristu madun da tsawra myit gaw hpa baw ta nga jang e, langai hte na i, machyi masha ni hte hkrum ya, nang machyi ai gaw, yubak lu na re, ngu na n tsun ai. Nang machyi hkrum nga gaw, Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng na gaw re. Dai hku na dat jang gaw, machyi nga ni gaw mai mat lu i. Nang machyi nga gaw yubak lu na re nga jang, machyi wa grau sau. Rai timung, Hkristu na mungga, nang machyi nga gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na gaw re. Dai majaw, Hkristu na tsawra myit gaw, anhte ni hte shai ai, galoi mung kawn na, mu lu ai. Bai nan, nat shung ai ni hte hkrum yang gaw, nang makam masham n nga nna she e gaw, nang ni mungga madat na she e gaw, maw na n tsun. Nang nat shung hkrum ai gaw, Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng na hku re. Shi gaw sa wa yang, tsawm sha shamai madat ya, na kamsham ai hte maren, n daru kau ai, tsawm dat hkying la nna, woi galaw ai, ngu lu ai hku re. Masum hku na gaw, yubak lu ai ni sa wa yang, nanhte zawn re yubak lu ni, oh, ngai hte tsat tsat htawng, ngu nna i, Yesu hpe n seng kau ai. Ya, anhte yawng chye nga ai, 12 ning sai htaw machyi ai numsha Yesu kaw sa wa ai. Shi a wudang masat myit, lawng hkoi sha pyi ahtawk hkra lu taw gaw, mai na zawn ngu ai, mai na ni kam, masha grai law gaw re majaw gaw, Yesu hpe sat hkra. Shi a hpung shingkang dai numsha kaw du ai gaw, sape ni hpe, ya nang hpe garai htu sa, masha ni gaw, nang hpe garai htu, garai jat, ngai nang jat. Sape ni pyi pawt pawt, rai timung, Madu gaw chye nga majaw, shi a hpung shingkang hkrum mat wa chye ai. Numsha mung mai mat ai. Shaloi, machyi ai, Yuda ni kaw na machyi nga nga jang, yubak lu majaw re ai. Dai majaw gaw, ndai numsha wa mai nga ai hpang e, Sara e, Yesu Hkristu e, ngai wa e, dai wa sai dat da, sara law law hpe shata nna, tsi tsi kau ni ai, n mai ai. Dai sara law law hpaw hta gaw, hpa gaw lawm sana, ni ga i, man dan nat de galaw ni, shu sa hku wat dai ni, nat bang dat, amyu myu, dai gaw galaw mai na re, ra gaw galaw mai na re, nga ni galaw sana. Rai timung, Yesu hpe hkrum ai shaloi, shi a nhkum tsup ai lam hpe shi sa yin dan ai. Hpang de bai n galaw sa yaw, na kamsham ai ngai tsun nga. Ndai hku na, Hkristu a tsawra myit yu shaloi gaw, masha langai mi hpe kabai kau ai gaw tsawra n lawm ai, n lu ai. Dai ni anhte Hkristan tai nga, ya ndai hte mungdan ga gaw i, hpunau mungdan dai gaw gaw, Wunpawng numsha ni ndai hku sa hkawng de taw nga. WCC ngu na hpung gaw, Hkristu a yum ja hpe shaw na hku re ngu mai na i. Dai majaw gaw, dai ya ndai gaw sa nga ai jang mung, Karai Kasang a tsawra hpe hkam la nna, sasana law ra ai. Ya, kyang sha di na lam hpe ngai nang sukse hkam yaw ai re, ngai magam nnan lu ai wa ya, anhte a mare hta gaw man nawng mat galaw re na. Palawng gaw n mai Jinghpaw re, palawng ni kaw nga palawng tai nga ai. Shan nu hpe mare kaw nna shachyut kau ai, yi wa kaw nga. Shachyut kau ai majaw, shan nu gaw matsan mayan ai, dai hpe anhte htawng kaw na, mare salang wa shaga la nna, shi, kutsum kaw lu la ai. Ngu ai. Amu woi majaw shaloi she, Hkristan ni a nawku ai wa nga la, ngu na, nga la lu na, anhte Hkristan ni bai she nga law ai, dai she ntsa hkat. Dai shi kalang mi kaning nga ta ai, shara ai nta, nanhte Hkristan ni gaw ya nga law ai timung, laban ni gaw jang, ya sha mahkawn hkawn na bai nga nga ai le. Shi tsun yang bai jaw lu ai, re, Karai Kasang a tsawra myit, Yesu tsawra myit hte anhte dai hku galaw ye. Rai jang gaw, hpa rai shanhawng, sara rai jang ai, Hkristan ni mai tai ai ni? Mai ai. Dai ni tsun yu gaw, anhte Hkristan ni ga law hkat ai re, shi ngu yang ga law hkat ai, shi man yang ma masa hkat ai. Rai timung, anhte na hpawng de ra wa, anhte hku yu yang, anhte manu n dan ai zawn re timung, anhte makawp nga ai, nga ni wa, rai manu dan ai rai lu nga. Anhte a galaw lam gaw, anhte ni sakse n hkam la. Shi she, sara e, nanhte Hkristan ni gaw, dai she ga law tim, dai laban ni hte jang, atsam sha chyu bai shi ya nna, mi na zawn zawn bai chye nga, ya anu ni gaw, hpa byin hte shi ni sha shut ai majaw, shi gaw hkum nga ai. Majaw shai hkat ai, Hkristu a tsawra myit, majaw dai ni, Hkristu a tsawra myit hpe hkam la nna, Hkristan rai nga sai anhte yawng hkra mung, ndai lam hpe chye na nna, sa wa lu na matu re, kasa wa lu rai sa ai. Kolose hpung masha ni, Karai Kasang a mungga hpe chye nna, Karai Kasang Yesu hkap la re nna, Hkristan tai wa hta, nnan sha nawng rai wa ya, hten mat na, run mat na, rai tsang ai majaw gaw, nanhte shara hta tsawra nga mu, Hkristu hta rawng ai ni rawng nga mu. Dai Hkristu a myit sha rawng nga jang, masha hpe manu shadan ai n nga na re. Yawng hkra hpe manu shadan ai, shi hta shalum hkra hpe mung, matu na bai hti wa shaloi gaw, Hkristu a shachyun shapang ai hte maren, ga nga na i, ahkying gumdin na, masha hpe yawng hkra hpe Hkristan tai nga sai i, yawng hkra, shi hta zinlum hkat na i, kaga tara maigan ni sa yu dat ai shaloi, Karai Kasang a ningja hpe shapraw lu hkra rai lu na matu, shalum dap hkum lu ai ni re. Tsawra myit hte shingma shayun nga na i, dai gaw mungga hpe hti wa shaloi, dai ga mu ai, bai na, wenyi hta kanang masum nga na, Karai Kasang a jaw ya ai, chyoi pra ai ni hta atsam rawng rawng rai na i, palawng mung, ahkying gumdin nna, sasana ningja hpe shapraw nga na nawku hpe grin hkra, rai nga lu na matu, jada hpe mu ai re. Dai kaw na, tsawra myit langai sha, myit masin langai sha, myit mang langai sha, ndai hku na ahkying gumdin taw nga sa i, nga jang, tara tsa dan wa mi sa sa wa, ngai gaw Hkristu hte seng ai re, Hkristu kaw na tsawra myit lu la sai re, yawng hkra hpe manu shadan nna, sasana galaw na de ngai hta nga ai, dai ni, mungga sa, mungga hpung masha ni, Wunpawng myu sha ni a labau hpe nhtawng yu yang, grai masha ni masha n sawn ai kaw na, rai timung, Karai Kasang n bai wa amyu ni rai saga ai majaw, dai ni anhte sasana galaw wa amyu tai wa lu ai gaw, Hkristu a tsawra myit hpe chye na hte, Hkristu a myit hpe shagrin sa wa ai hta, anhte atsam rawng ai lam hpe, Karai Kasang jaw ya, chyeju re ngu hpe chye na nna, matu na shawng lam hte ndai Shin Mai kaw nga na nu wa hpung masha ni mung, ya matu nna, ndai makau ni kaba galaw nga sai grau grau na, galaw lu na matu, Karai Kasang kaw na atsam jaw ya u ga, Yesu Hkristu gaw anhte hpe e, chye la shaloi, apyaw sha lahpyaw hpyaw nna i, mani sumsai, sing htu sing nna, rai nna, hpyaw hpyaw nna, n re, nni nkri hkrum lam hte, nni nkri hkrum na shangai wa, nni nkri hkrum na sak hkrung ai, nni nkri hkrum na masha hpe chye la re. Dai shi a hkye la ai ningja dai hpe, dai ni anhte dagraw la na, asak hkrung nga ni anhte rai ga majaw, anhte Hkristan ni mung, shada da, Hkristu a tsawra myit madun nna, Hkristu madun da kasi hta, n num dat mat ai sha, nga nga, lang lang, tsap sa wa yang, anhte mung, grau na, galu kaba ai, sasana magam galaw lu na re, grau na, kaba hte hkam la lu na re, ngu na mung, mu lu ai hku re, rai nna, Yesu Hkristu hpang jahtum hte kau da gaw, Wa e, shanhte hpa n chye ma ai, shanhte mara hpe dat kau ya mu. Tsawra ai, matsan dum ai, mara dat ya, ndai hte, Karai Kasang gaw, shi a makau mung hte mungdan gaw shagrin da ai, dai majaw gaw, hkungga tsawra ai, manu ga hpung masha ni, anhte mung, dai ni anhte makau e, anhte ni hte yu yang, n htup na zawn ni rai nga na re. Rai timung, dai n htup na zawn ni hpe Yesu ni jut hte yu nna, shi hpe lakawn la ai, Hkristu hpang de gaw sa wa ga, galaw, hkying hkying mahkra, jawm shagu sa wa ga, ngu nna, hkying tinang Hkristu dum da ai, tsawra myit si, mungga hpe ndai hte dum da ai, yawng a ntsa, Karai Kasang